txoj kev hlub ib vuag los kuv ua koj tsaug ntau ntau. Noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg mloog txhua leej txhua tus thiab. Uas hnub no ces kuv kuj rov qab muaj zoo lub sij hawm los mus piav tham dab neeg rau peb mloog ua ke lom zem nyob rau saum huab saum cua no dua thiab. Yog li ntawd, hnub no kuv yuav los piav txog ib txoj dab neeg hais txog ntawm ib txoj kev hlub ib vuag yav tag dhau los. Txawm tias wb nyias mus nyias lawm los kuv ua koj tsaug ntau ntau. Yog li ntawd, txhawm kom tsis pub nkim lub sij hawm thiab laug lub caij nyoog, kuv thov coj caw yaum tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg mloog los nrog kuv koom mloog nyob li txoj dab neeg ntawm no seb kuv ho muab piav tham mus tau zoo li cas. Es ua tsaug ntau, peb mus mloog xws li tom ntej no. Nyob rau ntawm lub zos Dej Txias ces kuj muaj cov kwv tij Hmoob coob coob tas zog khiav los mus nyob rau ntawm lub zos Dej Txias. Thaum uas cov kwv tij Hmoob coob coob khiav los nyob rau ntawm lub zos Dej Txias ntawd ces Tub Vag lawv tsev neeg los kuj tseem khiav nrog rau ob peb yig kwv tij lawv los nyob ua ke nyob rau hauv lub zos Dej Txias hauv. Thaum Tub Vag lawv los nyob rau hauv lub zos Dej Txias hauv ces hauv lub zos Dej Txias ntawd kuj muaj cov kwv tij Hmoob coob coob tas zog yeej los nyob ua ntej lawv lawm thiab. Ces thaum Tub Vag lawv los nyob ntawd no ces lawv tsuas los nyob dai qab vaj tsib taug nrog rau cov kwv tij ntawd nyob, nyob ua kwv ua tij koom zej koom zos nyob rau hauv lub zos Dej Txias hauv. Tag nrho cov kwv tij nyob rau hauv lub zos Dej Txias hauv ces kuj muaj thaj tsam li ntawm 20 30 yim ntawd, thiab tsis tas li ntawd los kuj muaj txog ob peb xeem Hmoob los mus nyob ua ke ua ib zej ib zog thiab. Nyob rau ntawm Tub Vag lawv lub zos ntawd no ces neeg kuj tsis coob npaum li cas, ces lawv tsuas qhia txog hoob tsib li ntawd xwb. Yog hais tias leej twg ho kawm dhau hoob tsib ntawd lawm no ces yuav tau tuaj mus kawm rau puag nram zos Nplog uas yog tawm ntawm lawv lub zos ntawd tuaj mus kawm nyob rau puag nram nroog, es thiaj li muaj hoob siab nce mus. Nyob rau ntawm lawv lub zos ntawd no ces lawv tsuas qhia txog hoob tsib ntawd xwb. Yog li ntawd thaum Tub Vag lawv los nyob rau hauv lub zos hauv ntawd ces Tub Vag muaj thaj tsam li 8 lub xyoo ntawd. Ces Tub Vag lawv kuj los mus kawm ntawv nyob rau hauv lub zej lub zos hauv, kuj yog tias nrog rau cov phooj cov ywg ob peb leeg kawm ntawv nyob rau hauv lub zos hauv. Thaum Tub Vag lawv los kawm ntawv hauv ces lawv kuj paub txog ob peb tug phooj ywg Hmoob uas yog cov kwv tij xub los nyob ua ntej ntawd nyob rau hauv lub zos Dej Txias hauv. Kuj yog tias kuj muaj phooj muaj ywg tus puav nyuag nrog lawv ua ke kawm ntawv txhua hnub li ntawd. Thaum uas Tub Vag lawv kawm kawm tau ob peb xyoo tom qab ces xyoo ntawd Tub Vag nrog rau Tub Vag ob peb tug phooj ywg lawv twb kawm txog hoob tsib uas yog tias dhau hoob ntawd lawm no ces Tub Vag lawv yuav tau tuaj mus kawm ntawv nyob rau puag nram zos Nplog, uas yog yuav tau tawm ntawm lawv lub zos ntawd tuaj rau puag nram zos Nplog mas thiaj li yuav muaj txog hoob siab. Yog li ntawd thaum Tub Vag nrog rau Tub Vag ob peb tug phooj ywg lawv tau kawm tag nyob rau hoob tsib ntawd, ces lawv txawm thiaj li tau tuaj mus kawm nyob rau puag nram nroog los yog puag nram zos Nplog, es thiaj li yuav muaj hoob siab nce mus. Yog li ntawd, nyob rau ntawm Tub Vag lawv lub zos ces lawv tsuas qhia txog hoob tsib li ntawd xwb. Ces yog li ntawd nyob rau xyoo ntawd ces Tub Vag lawv kuj kawm tag nyob rau hoob tsib uas yog nyob rau hauv Tub Vag lawv lub zos. Ces xyoo tshiab tom qab ntawd Tub Vag nrog rau Tub Vag ob peb tug phooj ywg ntawd lawv thiaj li txawm tau tuaj mus nyob rau puag nram zos Nplog uas yog tuaj mus kawm ntawv. Thaum Tub Vag lawv tuaj txog puag nram hoo hes los yog puag nram zos Nplog ntawd, ces kuj muaj neeg coob coob qhov txhia qhov chaw tuaj kawm ntawv nyob rau lub hoo hes hauv. Kuj yog muaj Hmoob coob coob nyob rau qhov txhia qhov chaw tuaj kawm nyob rau hauv thiab. Thaum Tub Vag lawv tuaj kawm ntawv nyob rau hauv zos Nplog hauv no ces Tub Vag thiab Tub Vag cov phooj ywg lawv kuj ua tau ib lub me nyuam tsev tsis loj npaum li cas nyob rau hauv zos Nplog hauv, kom lawv tuaj kawm ntawv es lawv thiaj li tau nyob. Thaum lawv tuaj kawm kawm ntawv es ho txog vas xaum vas thiv ntawd no ces lawv kuj rov qab los mus rau puag tom lawv lub zos, los mus pab tej niam tej txiv ua qoob ua loo, ua liaj ua teb li ntawd. Ho muaj tej thaum uas hauj lwm ho muaj ntsis ntau no ces phav ntawd lawm los lawv kuj nyob rau puag tom zos Nplog saib lawv tej ntaub tej ntawv ntawd. Yog li ntawd thaum Tub Vag lawv tuaj mus kawm ntawv nyob rau hauv zos Nplog hauv no ces kuj muaj cov phooj ywg coob coob tas zog tuaj kawm ntaub kawm ntawv nyob rau hauv lub zos hauv. Thaum Tub Vam lawv tuaj kawm ntawv hauv ces lawv kuj tuaj mus paub coob tus phooj ywg uas yog tuaj txawv zos tuaj kawm ntawv nyob rau lawv lub hoo hees hauv. Ces yog li ntawd nyob los mus muaj ib hnub thaum Tub Vam nrog rau Tub Vam ob tug phooj ywg lawv txawm tuaj mus kawm ntawv ces ua cas txawm pom ib pab me nyuam ntxhais kuj tsis coob npaum li cas, ib leeg ev ib lub me nyuam hnab nrog rau ib lub kaus, txawm taug kev si tuaj mus kawm ntawv thiab. Thaum Tub Vam tig loo ntsia mus rau ib tug ua cas nws ho tseem tab tom tig tuaj ncaj kiag lub sij hawm thaum uas Tub Vam ntsia, ces ua rau nws ib me txaj muag vim nws pom Tub Vam ntsia nws thiab ces nws txawm ua lub ntsej muag ib me luag thiab txawm cia li rov qab tig nrog rau nws cov phooj ywg lawv mus. Thaum ntawd ces Tub Vam txawm hais rau Tub Vam ob tug phooj ywg uas yog Yeeb Yam thiab Teej Lim nkawd hais tias, Ob tug npawg, peb mus caum seb pab me nyuam ntxhais pem lawv ho nyob rau qhov twg tuaj kawm ntawv nyob rau hauv peb lub hoo hees no thiab. Thaum Tub Vam hais li ntawd ces Yeeb Yam thiab Teej Lim nkawd txawm rov qab hais rau Tub Vam tias, Ua li ntawd Tub Vam, yog li ntawd no ces peb sim caum noog seb cov me nyuam ntxhais ntawd lawv ho tuaj qhov twg tuaj. Thaum ntawd Tub Vam lawv peb tug phooj ywg ntawd txawm nrawm nroos mus caum tau kiag pab me nyuam ntxhais ntawd. Ces Tub Vam lawv txawm tsa ncauj hais rau pab me nyuam ntxhais ntawd hais tias, Cov muam es nej ho tuaj lub zos twg tuaj kawm ntawv nyob rau hauv no thiab? Thaum ntawd ces pab me nyuam ntxhais ntawd txawm rov qab teb rau Tub Vam lawv hais tias, Os, peb nyob ib lub zos tsis deb tod xwb, peb tuaj kawm ntawv nyob rau hauv lub zos Nplog no xwb, es nej ho tuaj rau qhov twg tuaj thiab tsis tas li ntawd los nej cov npe ho hu li cas? Thaum ntawd Tub Vam lawv txawm rov qab teb rau cov me nyuam ntxhais ntawd hais tias, Os, twb yog peb lub zos nyob rau puag tod tsis deb thiab, tiam sis nyob rau tom peb lub zos ntawd no ces lawv ho tsis qhia txog cov hoob siab. Yog li ntawd no ces kuv ob tug phooj ywg no thiab kuv peb thiaj li tau tuaj kawm nyob rau puag nram zos Nplog no. Peb ua ib lub me nyuam tsev kuj nyob tsis deb npaum li cas nyob rau tom ntej tod xwb. Kuv lub npe hu ua Tub Vam no, ho kuv tus phooj ywg ntawm no nws lub npe hu ua tias Yeeb Yam thiab tus ntawm no lub npe hu ua tias Teej Lim no. Thaum ntawd ces cov me nyuam ntxhais ntawd txawm rov qab teb hais tias, Nej cov npe phim nej kawg li. Thaum ntawd Tub Vam txawm rov qab nug rov qab tias, Es ua li cov muam nej cov npe ho hu li cas? Nkauj Ziag txawm teb tias, Kuv lub npe hu ua Nkauj Ziag no, ho kuv tus niam laus ntawm no nws lub npe hu ua Paj Ntsais, ho tus ntawm no nws lub npe hu hais tias Lig no. Thaum ntawd Tub Vam txawm rov qab teb rau hais tias, Zoo kawg Nkauj Ziag, es ua li nej ho tuaj nyob rau qhov twg xwb, nej nyob ho puas deb ntawm no thiab? Nkauj Ziag lawv txawm rov qab teb rau Tub Vam lawv tias, Os, peb kuj tuaj ua tau ib lub me nyuam tsev tsis deb nyob rau tom ntej tod thiab xwb. Thaum ntawd ces Tub Vam nrog rau Nkauj Ziag thiab Paj Ntsais nrog rau Yeeb Yam thiab Teej Lim nrog rau Lig lawv txawm tau taug kev sib tham lus tuaj mus rau puag nram lub tsev kawm ntawv. Nyob rau hnub ntawd thaum lawv tau taug kev tuaj mus nram hoo hees ces lawv txawm sib tham sib tham, ces lawv thiaj li sib paub txij li hnub ntawd los. Ces txij li hnub ntawd los muaj tej thaum ces Tub Vam lawv tuaj mus kawm ntawv, ces lawv kuj tau nrog Nkauj Ziag lawv tuaj mus ua ke sib tham lus tso dag tso luag thiab. Ces txij li hnub ntawd los Tub Vam txawm cia li nyiag nyiam Nkauj Lig. Thiab tsis tas li ntawd, txij li hnub ntawd los ces Tub Vam thiab Nkauj Lig lawv txawm niaj hnub taug kev tuaj mus kawm ntawv. Nyob rau xyoo ntawd thaum lawv ua ke li ntawd ces kuj yog tias lawv sib swm thiab lawv txawm cia li tsis tshua txaj muag pes tsawg, vim tias txhua txhua hnub uas lawv tuaj mus kawm ntawv ntawd no ces lawv yeej tsum tau ua ke thiab tham lus tso dag tso luag ua si li ntawd. Nyob rau xyoo ntawd ces Tub Vam txawm tau nrog Nkauj Lig nkawd txawm tau raug kawm nyob rau ib hoob, ho nyob li ntawm Yeeb Yam thiab Teej Lim nkawd no ces ho kawm nyob rau ib hoob nrog rau Nkauj Ziag thiab Paj Ntsais lawv kawm nyob rau ib chav. Yog li ntawd txhua txhua hnub ces Tub Vam nrog rau Nkauj Lig nkawd yeej ua ke txhua txhua hnub, vim tias Nkauj Lig thiab Tub Vam nkawd kawm nyob rau ib hoob ces txhua txhua hnub nkawd yeej tau ua ke. Nyob li ntawm Yeeb Yam thiab Teej Lim lawv los lawv kuj kawm nyob rau ib chav, ces lub sij hawm thaum uas lawv tuaj mus kawm ntawv no ces lawv kuj ua ke sawv daws tuaj mus. Tiam sis lub sij hawm thaum uas lawv lawj ntawv es lawv tawm los mus tsev no ces muaj qee lub sij hawm Tub Vam lawv ho xub tawm ua ntej ces Tub Vam nrog rau Nkauj Lig nkawd txawm taug kev los mus ua ntej. Ho muaj tej thaum no ces Tub Vam lawv thiab Nkauj Lig nkawd ho tawm ntawv lawv qab ces nkawd kuj los lawv qab. Yog li ntawd nyob los mus muaj ib hnub ces hnub ntawd Tub Vaj thiab Nkauj Lig lawv txawm lawj ntawd tom qab ces Tub Vaj txawm nrog rau Nkauj Lig nkawd taug kev rov qab los mus rau puag tom lawv lub chaw so. Thaum Tub Vaj thiab Nkauj Lig nkawd taug taug kev rov qab los rau puag tom lawv lub me nyuam tsev uas lawv tuaj kawm ntawv es lawv thiaj li tau nyob. Thaum Tub Vaj nkawd los mus txog rau puag tom ntu kev ncaim uas yuav mus rau puag nram Nkauj Lig lawv lub me nyuam tsev thiab tsis tas li ntawd los yuav ncaim mus rau puag tom Tub Vaj lawv lub tsev, ces Tub Vaj txawm hais rau Nkauj Lig hais tias, Nkauj Lig, wb los txog ntawm no lawm ces koj mam li mus es kuv mus lawm. Thaum ntawd Nkauj Lig txawm rov qab teb rau Tub Vaj tias, Tub Vaj, ua li ntawd os, yog li ntawd no ces koj mam li mus. Thaum ntawd ces Tub Vaj txawm taug kev rov qab los mus rau puag tom Tub Vaj lawv lub chaw so uas yog lawv lub me nyuam tsev. Ho Nkauj Lig ces txawm mus rau puag nram Nkauj Lig lawv lub me nyuam tsev uas yog lawv tuaj kawm ntawv es lawv tuaj nyob. Ces txij li hnub ntawd los Tub Vaj nrog rau Nkauj Lig nkawd txawm cia li sib swm tas zog. Txhua txhua hnub uas nkawd taug kev ces nkawd yeej tham lus tso dag tso luag zoo li twb tsis txaj muag rau leej twg. Thaum ntawd Yeeb Yam thiab Teej Lim nkawd pom zoo li Tub Vaj nrog rau Nkauj Lig nkawd sib raug zoo tas zog, ces Yeeb Yam thiab Teej Lim nkawd txawm tso tso dag rau Tub Vaj tias, tsis yog Tub Vaj nyiag nyiam Nkauj Lig lawm los cas ua cas Tub Vaj thiab Nkauj Lig nkawd mas nim nrog nraim ua ke ib hnub ib hnub tham lus luag ntxhi xwb. Thaum Yeeb Yam thiab Teej Lim lawv hais li ntawd rau Tub Vaj ces Tub Vaj txawm hais tias, Txhob hais li nej os, txaj txaj muag. Txhua txhua hnub uas Tub Vaj thiab Yeeb Yam nrog rau Teej Lim thiab Nkauj Lig nrog rau Nkauj Ziag thiab Paj Ntsais lawv tuaj mus kawm ntawv, ces Paj Ntsais thiab Nkauj Ziag nrog rau Yeeb Yam thiab Teej Lim lawv txawm tso tso dag muab Tub Vaj lo rau Nkauj Lig, ho kuj muab Nkauj Lig lo rau Tub Vaj hais tias nkawd yog hluas nkauj hluas nraug. Thaum ntawd lawv tib co me nyuam hluas muaj thaj tsam li 12 13 xyoo ntawd tuaj mus kawm ntawv nyob rau puag nram zos Nplog. Tiam sis lawv kuj tuaj nyob tau lom zem xauv npo tso dag tso luag txhua txhua hnub uas lawv tuaj mus kawm ntawv ces kuj yog tias lawv kuj tuaj mus ua ke hais lus tso dag tso luag lom zem xauv npo. Ces zoo li lawv nyob los lom zem thiab tsis tshua laj nyob. Ces txij li hnub ntawd los Tub Vaj thiab Nkauj Lig nkawd txawm cia li muaj qhov hais tias muaj ntsis sib nyiam lawm ntag. Yog li ntawd txhua txhua hnub uas Tub Vaj thiab Nkauj Lig nkawd tuaj mus kawm ntawv, muaj tej thaum Tub Vaj tuaj mus es Nkauj Lig ho tsis tau tuaj ces Tub Vaj yeej tuaj nyob ntawm kev ntawd tos, es Nkauj Lig tuaj no ces Tub Vaj nkawd mam li mus kawm ntawv. Ho muaj tej thaum Nkauj Lig ho tuaj ua ntej no ces Nkauj Lig ho tuaj nyob rau ntawm ntu kev ncaim ntawd tos Tub Vaj tuaj no es Tub Vaj nkawd mam li mus ua ke. Tub Vaj thiab Nkauj Lig nkawd pheej ua ua ke li ntawd, ces Yeeb Yam thiab Teej Lim lawv kuj hais li ntawd rau Tub Vaj thiab Nkauj Lig nkawd, ces kuj ua rau nkawd txaj txaj muag rau Yeeb Yam thiab Teej Lim nrog rau Nkauj Ziag thiab Paj Ntsais lawv, vim tias lawv pheej niaj hnub hais li ntawd rau Nkauj Lig thiab Tub Vaj nkawd ces kuj ua rau nkawd txaj txaj muag rau nkawd tas zog. Thaum lawv ho tuaj kawm kawm ntawv es txog lub caij phav no ces Tub Vaj nrog rau Yeeb Yam thiab Teej Lim lawv txawm rov qab tau los mus rau puag tom lawv lub zos. Ntawm Nkauj Lig lawv no ces lawv kuj mus rau puag tom lawv lub zos tib yam nkaus thiab. Ces nyob rau vas xaum vas thiv uas yog ob hnub phav ntawd ces lawv kuj tsis tau nyob ua ke. Tiam sis txhua txhua hnub uas yog hnub vas cas txog rau hnub vas xuv uas yog lawv lawv kawm ntawv ntawd no ces Tub Vaj thiab Nkauj Lig lawv kuj yog tias ua ke tham lus lom zem xauv npo, zoo nkaus li twb tsis nco qab nyuaj siab dab tsi tuaj mus kawm ntawv lawm xwb. Txhua txhua hnub nyob rau xyoo ntawd thaum lawv tuaj mus kawm ntawv ces Tub Vaj nrog rau Nkauj Lig lawv kuj ua ke sib tham lus tso dag tso luag li ntawd. Muaj tej hnub thaum lawv kawm ntawv lawj los txog tsev thaum tsaus ntuj, ces Tub Vaj kuj yaum Yeeb Yam thiab Teej Lim lawv txawm ua ke tuaj mus nrog Nkauj Lig thiab Nkauj Ziag lawv nrog rau Paj Ntsais lawv ua ke, nrog rau lawv ob peb tug viv ncaus sib tham lus tso dag tso luag ua ke lom zem xauv npo nyob rau puag nram Nkauj Lig lawv lub tsev. Lawv tuaj mus nrog Nkauj Lig lawv sib sib tso dag li ntawd ib nyuag chim ces lawv txawm rov qab los mus tsev. Vim lub sij hawm ntawd ces Tub Vaj lawv kuj yog tias tseem tsis tau muaj hnub nyoog pes tsawg, ces twb tsis tau paub tham lus. Tsuas yog tias tuaj nrog Nkauj Lig lawv nyob tso dag tso luag ua kev lom zem li ntawd xwb no los Tub Vag nws yeej suav hais tias Nkauj Lig yog Tub Vag ib tug hluas nkauj uas Tub Vag twb nyiam lawm. Ho nyob li ntawm Yeeb Yam thiab Teej Lim lawv los lawv kuj muab Tub Vag thiab Nkauj Lig nkawd sib lo hais tias nkawd mas nim yog hluas nkauj hluas nraug li ntawd. Ces txij li hnub ntawd los zoo nkaus li Tub Vag thiab Nkauj Lig nkawd txawm cia li muaj tso hais tias sib nyiam lawm thiab ntag. Vim txhua txhua hnub uas Tub Vag thiab Nkauj Lig lawv tuaj mus kawm ntawv, ces Tub Vag thiab Nkauj Lig nkawd yeej yuav tsum tau ua ke sib tham lus tas li. Txhua txhua hnub nkawd nyob ua ke sib tham lus ces zoo li nkawd txawm cia li sib sib swm thiab cia li tsis nco qab txaj muag rau lawv tej phooj tej ywg, vim tias txhua txhua hnub nkawd ua ke sib tham lus tso dag tso luag. Ces thaum uas lawv lawj rov qab los mus tsev lawm los lawv taug kev, ces kuj yog tias niaj hnub nyob ua ke zoo li nus muag li ntawd xwb. Ces nyob rau xyoo ntawd thaum uas Tub Vag lawv ho twb xeem tag nyob rau xyoo ntawd, ces Tub Vag lawv kuj txawm rov qab tau los mus tsev puag tom lawv lub zos Dej Txias. Ho nyob li ntawm Nkauj Lig lawv no los lawv kuj rov qab mus lawv vaj lawv tsev. Lawv kuj tsis tau tuaj kawm ntawv nyob rau puag nram zos Nplog thiab lawv kuj tsis tau tuaj nyob ua ke zoo li yav tag. Vim xeem ntawv tag lawm ces nyias yuav tsum tau rov qab mus nyias zej nyias zos mus pab niam pab txiv ua liaj ua teb, ua qoob ua loo li ntawd. Ces thaum ntawd Tub Vag lawv rov qab los mus nyob rau puag tom lawv lub zos Dej Txias, ces kuj ua rau Tub Vag nco nco txog Nkauj Lig tas zog. Vim lub sij hawm uas Tub Vag thiab Nkauj Lig lawv tuaj mus kawm ntawv, ces Tub Vag thiab Nkauj Lig nkawd yeej ua ke txhua txhua hnub. Ces thaum uas Tub Vag rov qab los mus nyob ib leeg rau puag tom zej tom zos, tsis tau nrog Nkauj Lig ua si, ces kuj ua rau Tub Vag nco nco Nkauj Lig tas zog. Thiab tsis tas li ntawd los thaum Tub Vag lawv rov qab los txog rau puag tom zej tom zos, ces Yeeb Yam thiab Teej Lim nrog rau Tub Vag lawv los kuj tseem tsis tshua tau nyob ua ke vim tias nyias muaj lawm nyias teb, nyias muaj lawm nyias qoob nyias loo thiab ces nyias kuj mus ua nyias qoob nyias loo, nyias mus ua nyias teb nrog rau nyias niam nyias txiv. Ces kuj yog tias ua rau Tub Vag thiab Yeeb Yam lawv kuj tseem tsis tau nyob ua ke heev thiab tsis tas li ntawd los nyias kuj mus ua lawm nyias teb thiab. Ces nyob rau ntu ntawd Tub Vag txawm nco nco Nkauj Lig tas zog. Ces nyob los mus muaj ib hnub, hnub ntawd ces Tub Vag lawv kuj nyob rau hauv zej hauv zos. Ho nyob li ntawm Yeeb Yam thiab Teej Lim lawv los kuj tseem nyob rau hauv zej hauv zos thiab xwb. Ces hnub ntawd Tub Vag txawm tuaj mus yaum Yeeb Yam thiab Teej Lim lawv tuaj mus yos ntaus ntses ua si nyob rau puag nram ntug dej kwj ha. Thaum Tub Vag tuaj mus yaum Yeeb Yam thiab Teej Lim nkawd ces nkawd kuj tsis muaj dab tsi ua, nkawd kuj tseem nrog Tub Vag lawv peb leeg phooj ywg tuaj mus ntaus ntses nyob rau puag nram ntug kwj ha. Thaum lawv tuaj mus ntaus ntaus ntses rau puag nram kwj ha ib nyuag chim ces kuj tau ob peb tug me nyuam ntses. Ces lawv txawm los rauv taws nyob rau ntawm ntug dej thiab muab cov me nyuam ntses uas lawv ntaus tau ntawd coj los ci, es lawv thiaj tau noj ua su nyob rau hnub ntawd. Thaum lawv los mus noj su, ces Yeeb Yam thiab Teej Lis nkawd txawm tso dag rau Tub Vaj hais tias, Tub Vaj, los ntev npaum li no lawm es koj tsis nco qab txog koj tus hluas nkauj li lawm los? Thaum ntawd Tub Vaj txawm rov qab teb rau Yeeb Yam nkawd hais tias, Neb hais dab tsi li neb na, thiab nws yog leej twg na? Thaum ntawd Yeeb Yam nkawd txawm rov qab hais tso dag luag luag rau Tub Vaj hais tias, Ua cas nws qhov los tsis ntev xwb es koj txawm siv tsis nco qab lawm thiab na? Tus uas peb niaj hnub pom nrog koj ua ke mus kawm ntawv ntawd na, Nkauj Lig na. Thaum ntawd Tub Vaj txawm rov qab hais rau Yeeb Yam nkawd hais tias, Neb hais dab tsi li neb na? Twb yog hais tias peb mus kawm ntawv es Nkauj Lig wb nyob rau ib chav xwb es wb thiaj li niaj hnub tau ua ke li ntawd. Ho qhov nej xav ntawm nej tsis tau muaj li ntawm nej xav os. Thaum ntawd Yeeb Yam nkawd txawm hais tias, Tsis muaj dab tsi os, wb lam tso dag li ntawd rau koj xwb. Lawv sib sib tso dag li ntawd, thaum lawv noj su tag, ces lawv txawm rov qab mus ntaus ntses, kuj tau ob peb tug me nyuam ntses thiab ces lawv txawm rov qab los mus tsev. Nyob rau xyoo ntawd thaum uas twb rov qab txog lub caij kawm ntawv ces Tub Vaj thiab Yeeb Yam nrog rau Teej Lis lawv txawm rov qab tuaj mus rau puag nram zos Nplog rov qab tuaj mus kawm ntawv. Xyoo ntawd thaum Yeeb Yam lawv rov qab tuaj mus txog rau puag nram lawv lub me nyuam tsev lawv rov qab tuaj mus kawm ntawv, Ces xyoo ntawd los Nkauj Lig lawv kuj txawm rov qab tuaj kawm ntawv zoo ib yam li qub thiab. Ces nyob rau xyoo ntawd Nkauj Lig thiab Tub Vag nkawd ho tseem tsis tau kawm nyob rau ib chav lawm thiab. Ces xyoo ntawd no ces Tub Vag txawm tsis tau nyob rau chav uas Nkauj Lig lawv kawm, Tub Vag thiab Yeeb Yam nkawd ho nyob rau ib chav nrog rau Paj Ntsais thiab Nkauj Ziag nkawd. Ho nyob li ntawm Teej Lim thiab Nkauj Lig nkawd no ces nkawd ho raug kawm nyob rau ib chav. Ces txhua txhua hnub uas lawv kawm ntawv ntawd no ces Tub Vag yeej yuav tsum tos kom Nkauj Lig lawm ntawd es nkawd mam li rov qab los mus ua ke. Txhua txhua hnub thaum nkawd tuaj mus los yeej taug kev ua ke nraim tuaj mus. Thaum nkawd ho lawm rov qab los mus tsev los yeej taug kev ua ke nraim rov qab los mus tsev. Tau ob peb lub xyoo ntawd thaum lawv kawm tuaj mus txog rau zaj thaj tsam li mos plaub ntawd los Tub Vag thiab Nkauj Lig nkawd yeej tseem ua ke zoo tas ntua li hluas nkauj hluas nraug sib hlub tas zog. Thaum ntawd ces Tub Vag thiab Nkauj Lig nkawd nrog rau Yeeb Yam thiab Teej Lim lawv los kuj yog tias muaj hnub nyoog thaj tsam li 14 15 xyoo nto hluas ntawd. Ces txij li thaum ntawd los Tub Vag thiab Nkauj Lig nkawd txawm cia li pib sib nyiam puag thaum uas nkawd nyuam qhuav pib kawm nyob rau xyoo mos ib ntawd es lawv tau tuaj mus sib ntsib ua ke. Txhua txhua hnub uas Tub Vag thiab Nkauj Lig nkawd tau taug kev ua ke, ces kuj yog ua ib txoj kev sib swm rau nkawd. Thiab tsis tas li ntawd los nkawd ua ke txhua txhua hnub tas li li ntawd, ces thaum nkawd nyias mus nyias lawm los kuj ua rau nkawd ib tug nco nco txog ib tug kawg nkaus li thiab. Vim txhua txhua hnub nkawd taug kev ua ke, hais lus tso dag tso luag lom zem ntws ces kuj ua rau nkawd tsis nco qab nyuaj siab, xav txog ntau tsav ntau yam thiab. Ces yog li ntawd thaum lawv kawm los txog rau xyoo mos plaub ntawd no ces Tub Vag thiab Nkauj Lig lawv los kuj tseem ua ke nraim txhua hnub kawm ntawv tuaj mus ua ke. Nyob rau xyoo lawv kawm mos plaub ntawd tag ces lawv xeem tas lawv kuj nyias rov qab los mus nyiaj vaj nyias tsev. Tiam sis muaj tej thaum ces Tub Vag yeej tuaj yaum Yeeb Yam thiab Teej Lim nkawd kom nkawd ua Tub Vag khub es nkawd nrog Tub Vag tuaj mus rau puag nram Nkauj Lig lawv lub zos uas yog tuaj mus nrog Nkauj Lig lawv nyob tso dag tso luag sib tham ua si. Muaj tej thaum Yeeb Yam thiab Teej Lim nkawd kuj khoom ces nkawd kuj tau nrog Tub Vag tuaj mus nrog Nkauj Lig lawv nyob ua ke sib tham tso dag tso luag li ntawd. Ces yog li ntawd Tub Vag thiab Yeeb Yam lawv pheej niaj zaus tuaj mus nrog rau Nkauj Lig lawv sib tham lus tso dag tso luag rau puag tom Nkauj Lig lawv lub zos. Ces kuj ua rau cov niam cov txiv nyob rau hauv zej hauv zos hauv txawm nug noog rau Yeeb Yam lawv hais tias, es ua li lawv pheej niaj zaus ua ke tuaj mus yos hluas nkauj rau puag tom Hmoob lub zos tod, es ua li lawv ho mus nrog leej twg tus ntxhais nyob thiab lawv ho puas tham tau hluas nkauj li cas? Thaum ntawd Yeeb Yam nkawd txawm rov qab teb rau cov niam cov txiv hais tias, nkawd ces tsuas lam ua Tub Vag khub kom Tub Vag muaj khub tuaj mus xwb. Ho nyob li ntawm Tub Vag no ces Tub Vag kuj tham tau lawv ib tug ntxhais nyob rau puag tom lub zos tod, lub npe hu hais tias Nkauj Lig no. Thaum ntawd kuj ua rau cov niam cov txiv coob leej coob tus paub hais tias Tub Vag thiab Nkauj Lig nkawd sib nyiam sib tham ua nkauj ua nraug li ntawd. Ho Tub Vag niam thiab Tub Vag txiv los kuj nug noog rau Tub Vag hais tias, me tub, es ua li Yeeb Yam nej pheej mus mus rau puag tom Hmoob lub zos tod es nej ho mus tham leej twg thiab nej ho mus nrog leej twg tus ntxhais nyob? Thaum ntawd Tub Vag txawm rov qab teb rau Tub Vag niam thiab txiv hais tias, o, hluas nkauj ces peb yeej tham tsis tau ib tug tseem ceeb qhov twg, peb tsuas lam mus nrog lawv cov ntxhais nyob tso dag tso luag ua si xwb. Ces Tub Vag txiv txawm rov qab noog ntxiv hais tias, ua li es me tub, es yog li ntawd tus uas koj niaj zaus mus nrog tso dag tso luag ua si ntawd es nws ho yog leej twg? Thaum ntawd Tub Vag txaj txaj muag thiab Tub Vag txawm rov qab teb rau Tub Vag txiv tias, txiv, peb niaj zaus mus nrog lawv sib tham tso dag tso luag ua si ntawd no ces kuv mus nrog Nkauj Lig xwb os. Thaum ntawd ces Tub Vag txiv txawm rov qab hais rau Tub Vag tias, me tub, txawm yuav tham thiab yuav mus nrog leej twg nyob no los yuav tsum ua tib zoo xaiv kom tau ib tug poj niam kom zoo, lwm hnub yus yuav los nrog yus nyob es thiaj li paub tab yus lub cuab thiaj li ua lub neej kaj siab hos. Thiab tsis tas li ntawd los koj yuav tsum ua zoo xaiv tsam ib pliag ces ho ncaj rau tej tug uas coj lub siab tsis tiaj tsis tus thiab ces haj yam ua rau koj lub neej ntxhov quav niab laib me tub laib. Thaum ntawd tub Vaj txawm rov qab teb rau tub Vaj txiv thiab tub Vaj niam tias, Ua li ntawd txiv thiab niam, kuv mam li ua zoo saib es thiaj li tsis yuam kev li nej hais os. Ces lub xyoo ntawd thaum twb rov qab txog lub caij kawm ntawv ces tub Vaj thiab Yeeb Yam lawv kuj txawm rov qab ua ke tuaj mus kawm ntawv nyob rau puag nram zos Nplog. Thaum lawv rov qab tuaj mus kawm ntawv los Yeeb Yam thiab Teej Lis lawv nrog rau tub Vaj lawv tseem peb leeg li qub tuaj mus kawm ntawv rau puag nram zos Nplog. Thaum lawv rov qab tuaj mus kawm ntawv tau ob peb hnub ntawd ces kuj pom Nkauj Lig thiab Paj Ntsais nrog rau Nkauj Ziag lawv kuj tseem tuaj kawm ntawv thiab. Ces nyob rau xyoo uas lawv kawm mos tsib ntawd no ces tub Vaj thiab Nkauj Lig nkawd los kuj tseem ua ke. Thaum ntawd tub Vaj thiab Nkauj Lig nkawd kuj yog tias sib sib nyiam tas zog. Ces tub Vaj thiab Nkauj Lig nkawd tseem niaj hnub taug kev tuaj mus kawm ntawv, ua rau txhua leej txhua tus ces lawv yeej pom thiab yeej paub tau tias tub Vaj thiab Nkauj Lig nkawd yog ib khub hluas nkauj hluas nraug uas sib hlub tas zog. Ces txij li hnub ntawd los nkawd kuj tseem ua nkauj ua nraug li qub sib hlub tas zog. Muaj tej thij uas phav ntawd ces tub Vaj twb tsis rov qab mus rau puag tom zos. Tub Vaj txawm cia li nrog Nkauj Lig lawv nrog rau Paj Ntsais thiab Nkauj Ziag lawv mus rau puag nram lawv lub zos, es mus nrog Nkauj Lig lawv ua teb li ib ob hnub ntawd. Ces tub Vaj thiab Nkauj Lig lawv mam txawm rov qab ua ke tuaj mus rau puag nram tsev kawm ntawv. Ces kuj ua rau Nkauj Lig niam thiab Nkauj Lig txiv lawv kuj pom tau thiab paub hais tias Nkauj Lig tus hluas nraug uas Nkauj Lig niaj hnub nrog ntawd ces kuj yog paub hais tias yog tub Vaj. Ces txij li hnub ntawd los Nkauj Lig niam thiab Nkauj Lig txiv lawv los yeej paub hais tias Nkauj Lig tus hluas nraug ces yog tub Vaj, ho tub Vaj niam thiab txiv lawv los kuj paub tias tub Vaj tus hluas nkauj ces yog Nkauj Lig. Nkauj Lig thiab tub Vaj nkawd pheej niaj zaus ua ke li ntawd ces kuj yog tias ua rau coob leej coob tus lawv kuj pom tau thiab paub tias tub Vaj thiab Nkauj Lig nkawd yog hluas nkauj hluas nraug sib hlub heev. Muaj tej zaug ces txog lub caij uas phav ntawd ntawd no ces tub Vaj thiab Nkauj Lig nkawd kuj tseem nyob rau puag pem lawv cov me nyuam tsev uas lawv tuaj kawm ntawv lawv tuaj so ntawd. Nyob los mus muaj ib thiv ces thaum uas lawv phaj ntawd ntawd no ces tub Vaj kuj nrog rau Yeeb Yam thiab Teej Lim nkawd rov qab los mus rau puag tom zos. Thaum tub Vaj lawv twb los mus nyob rau tom zos tau ob hnub ntawd, ces nyob rau hnub vas thiv ntawd no ces tub Vaj nrog rau Yeeb Yam thiab Teej Lim lawv txawm rov qab ua ke tuaj mus rau puag nram zos Nplog uas yog tuaj mus kawm ntawv. Thaum lawv tuaj mus txog rau puag nram tsev kawm ntawv ib ob hnub ntawd no ces lawv tuaj mus kawm ntawv ua cas ho tsis pom Nkauj Lig nrog rau Kab Ntsais Paj Ntsais thiab nrog rau Nkauj Ziag nkawd tuaj mus kawm ntawv li. Tub Vaj kuj tseem xav tau hais tias nyaj tej zaum Nkauj Lig muaj hauj lwm ntau es Nkauj Lig tsis tau tuaj xwb. Ces muaj ib hnub tub Vaj txawm noog rau Paj Ntsais hais tias, Paj Ntsais, es ua li thij no es Nkauj Lig tsis nrog Nkauj Ziag neb tuaj kawm ntawv lawm los ua cas ho tsis pom Nkauj Lig li? Thaum ntawd Paj Ntsais mam li rov qab teb rau tub Vaj hais tias, Tub Vaj, twb yog tias Nkauj Lig nyuaj siab tas zog es Nkauj Lig thiaj li tsis tau tuaj kawm ntawv xwb. Thaum ntawd tub Vaj txawm rov qab hais ntxiv tias, Es ua li Nkauj Lig ho nyuaj siab dab tsi? Thaum ntawd ces Paj Ntsais mam li hais rau tub Vaj hais tias, Twb yog hais tias Nkauj Lig niam thiab txiv nkawd muaj me ntsis lus hais rau Nkauj Lig, xyov nkawd hais li cas es ua rau Nkauj Lig nyuaj siab tas zog, es Nkauj Lig sau tau tsab ntawv ntawm no rau wb nqa tuaj rau koj. Paj Ntsais txawm muab thau kiag cev kiag rau tub Vaj, ces tub Vaj txawm tias, Ua tsaug ntau os Paj Ntsais. Ces tub Vaj txawm rov qab los mus rau puag tom tub Vaj lawv lub me nyuam tsev uas lawv tuaj kawm ntawv lawv so ntawd. Thaum tub Vaj muab tsab ntawv ntawd thuav coj los mus nyeem, ces ua cas Nkauj Lig tseem sau hais tias, Tub Vaj, tiam no kuv yeej hlub koj ib leeg xwb, tiam sis kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais rau kuv hais tias kom kuv cia li mus yuav peb dab laug tus tub xwb, yog li ntawd kuv tsis pom qab yuav ua li cas. Kuv yog ib tug khaub ntxhais xwb es kuv twb tsis pom qab yuav ua li cas, kuv tsis muaj txoj cai xaiv. Es yog li ntawd yog tias dhau thij no lwm thij tsis pom kuv rov qab tuaj mus kawm ntawv lawm no ces qhia rau koj paub hais tias kuv mus yuav txiv lawm os. Es kuv thov txim ntau ntau thiab uas kuv ua tsis tau raws li wb cov lus cog lus hais yav tag dhau los ntawd. Yog hais tias ib hnub twg tsis pom kuv rov qab tuaj mus kawm ntawv lawm no ces kuv tsuas thov kom koj Rau rau siab kawm ntawv kom muaj ib hnub koj txawj koj ntse ua tau txhua tsav txhua yam li koj ntshaw, thiab tsis tas li ntawd los kom nrhiav tau ib tug hlub hlub koj xwb ces kuv twb zoo siab lawm. Sau npe Nkauj Lig. Thaum Tub Vaj nyeem tag nrho Nkauj Lig tsab ntawv li ntawm no ces ua rau Tub Vaj lub zog ntaug tag nrho, twb tsis nco qab hwj Tub Vaj lub cev xyov Tub Vaj twb vau Tub Vaj thaum twg. Ib pliag ntawd thaum uas Yeeb Yam nkawd kawm ntawv rov qab los txog ua cas tseem pom Tub Vaj pw tib pob ntawm taw txaj ntawd. Ces Yeeb Yam nkawd thiaj li los tsa kiag Tub Vaj hais tias ua cas rau Tub Vaj. Thaum ntawd ces Tub Vaj mam li rov qab xeev rov qab los. Tub Vaj txawm rov qab teb rau Yeeb Yam nkawd hais tias tsis muaj dab tsi os, twb yog tias zoo li muaj ntsis kiv taub hau xwb. Thaum ntawd ces nkawd thiaj li muab Tub Vaj thiaj los pw nyob rau saum txaj. Thaum ntawd ces Tub Vaj lub ncauj tsis hais los lub siab quaj dhi. Txawm hais tias Tub Vaj hais tsis tau ib los tawm li cas rau Yeeb Yam nkawd los Tub Vaj nyuaj siab tas zog, Tub Vaj twb tsis pom qab yuav hais ib lo lus rau ib leej twg. Tub Vaj lam nyob tau ob hnub ntawd ces Tub Vaj nyuaj siab, Tub Vaj txawm cia li tsis tuaj mus kawm ntawv. Txhua txhua hnub ntawd ces tsuas yog tias Yeeb Yam thiab Teej Lis nkawd tuaj mus kawm ntawv lawm xwb. Ho nyob li ntawm uas Tub Vaj no ces Tub Vaj nyuaj siab, Tub Vaj nyob rau puag nram lawv lub me nyuam tsev uas lawv tuaj so ntawd. Txhua txhua hnub uas Yeeb Yam nkawd mus kawm ntawv los txog ces Tub Vaj yeej noog hais tias, es ua li neb mus kawm ntawv es ho puas pom Nkauj Lig tuaj mus kawm ntawv? Thaum ntawd Yeeb Yam nkawd twb tsis paub dab tsi txog, nkawd txawm hais rau Tub Vaj hais tias, Ob, Tub Vaj, wb mus kawm ntawv tiam sis ua cas yeej tsis pom Nkauj Lig nrog rau Paj Ntsais thiab Nkauj Ziag nkawd tuaj mus kawm ntawv li thiab a? Thaum ntawd ces twb ua rau Tub Vaj txoj kev cia siab maj mam tag zuj zus, zoo li txhua tsav txhua yam ntawm Tub Vaj nkawd txoj kev hlub ces cia li maj mam tag zuj zus raws li uas Nkauj Lig tsab ntawv Nkauj Lig tau sau tseg. Twb tag thij ntawd es txog hnub phav, ces Yeeb Yam nkawd thiaj li hais rau Tub Vaj hais tias, Tub Vaj, yog tias koj nyuaj nyuaj siab li thiab no ces hnub no twb yog hnub kawg ntawm peb kawm ntawv lawm, es yog li ntawd no ces peb mus tsev es peb mam li rov qab tuaj dua lwm thij. Thaum ntawd Tub Vaj txawm rov qab teb rau Yeeb Yam nkawd tias, Yeeb Yam thiab Teej Lis, tej zaum ntshe thij no kuv yuav tsis rov qab mus tsev. Yog tias neb mus tsev no ces yog kuv niam thiab kuv txiv lawv noog hais tias ua cas kuv ho tsis los, ces neb hais rau lawv tias kuv nyuaj nyuaj siab thiab muaj ntaub muaj ntawv ntau ntau es kuv thiaj li tsis khoom los xwb. Thaum ntawd ces Yeeb Yam nkawd tsis pom qab yuav hais li cas ntxiv, nkawd txawm teb rau Tub Vaj tias, Ua li ntawd Tub Vaj. Ces Yeeb Yam thiab Teej Lis nkawd txawm rov qab los mus tsev. Ho nyob li ntawm Tub Vaj ces Tub Vaj txawm cia li nyob tib tug ntshaus ntsho rau puag nram lawv lub tsev uas yog lawv tuaj mus kawm ntawv es lawv thiaj li tau so ntawd xwb. Thaum Yeeb Yam nkawd rov qab los mus txog tsev, ces Tub Vaj niam thiab txiv thiaj li txawm noog rau Yeeb Yam nkawd hais tias, Es ua li wb tus me tub tsis los los ua cas neb ho los xwb, yog muaj dab tsi ua cas nws ho tsis los? Thaum ntawd Yeeb Yam nkawd thiaj li maj mam rov qab teb rau Tub Vaj niam thiab txiv hais tias, twb yog Tub Vaj hais tias Tub Vaj muaj hauj lwm ntau me ntsis thiab Tub Vaj nyuaj nyuaj siab, Tub Vaj thiaj tsis tau los xwb. Thaum ntawd kuj yog tias ua rau Tub Vaj niam thiab txiv nkawd txhawj txog Tub Vaj thiab, ces nkawd txawm rov qab noog rov qab tias, Es ua li wb tus me tub nws ho muaj kev nyuaj siab dab tsi ua cas nws ho hais li ntawd rau neb? Thaum ntawd ces Yeeb Yam twb tsis pom qab yuav teb li cas rau Tub Vaj niam thiab txiv, nws tsuas hais tias, Tsis paub thiab, tiam sis thij no peb mus kawm ntawv es tsis pom Tub Vaj tus hluas nkauj tuaj kawm ntawv lawm xwb, es tej zaum ntshe Tub Vaj nyuaj nyuaj siab xwb es Tub Vaj thiaj li tsis los. Tub Vaj niam thiab txiv los nkawd kuj tsis xav ntau, ces nkawd txawm tias, Ua li ntawd me tub. Tau ib ob hnub ntawd ces Yeeb Yam nkawd kuj tseem rov qab tuaj mus rau puag nram zos Nplog puag nram lawv lub tsev kawm ntawv. Thaum nkawd tuaj txog, ces Tub Vaj nws kuj tseem nyob zoo ib yam li qub tib tug ntshaus tas zog. Ces nyob rau hnub tag kis ntawd Tub Vaj txawm thiaj li tu nws tus kheej, thiab tsis tas li ntawd los nyob rau hnub ntawd Tub Vaj txawm thiaj li tau nrog Yeeb Yam nkawd tuaj mus kawm ntawv rau puag nram lawv lub tsev kawm. Thaum Tub Vaj rov qab tuaj mus txog rau puag nram Tub Vaj lawv lub tsev kawm, ntsia rau ib puag ncig qhov twg los ua cas neeg coob li coob. Neeg ces sawv tsheej phiaj tsheej phab tuaj lawm tsheej ntxaig tuaj mus kawm ntawv. Tiam sis tub Vaj ntsia ib tug dhau rau ib tug los ua cas ho tsis pom Nkauj Lig li. Thaum tub Vaj ntsia ntsia cov neeg ntawd tsis pom ib tug zoo li Nkauj Lig li, ces tub Vaj txawm ua siab nkag mus rau puag hauv tsev kawm. Thaum tub Vaj lawv twb kawm ntawv hnub ntawd ib hnub es lawm rov qab los, los ua cas tsis pom Nkauj Lig tawm qhov twg tuaj li. Ces kuj yog ua rau tub Vaj nyuaj siab tas zog. Tub Vaj tsis pom qab yuav ua li cas, vim tias tej zaum tsis pom Nkauj Lig tuaj raws li Nkauj Lig tsab ntawv sau uas Nkauj Lig tau sau cia ntawd. Ces ntshe tej zaum Nkauj Lig nws twb mus raws li Nkauj Lig tsab ntawv uas Nkauj Lig tau sau cia li ntawd rau tub Vaj. Kuj yog ua rau tub Vaj nyuaj siab tas zog, ces hnub tom qab ntawd tub Vaj txawm cia li tsis tuaj mus kawm ntawv lawm thiab. Tub Vaj cia li nyob tau tib tug ntshau tas zog xwb, tub Vaj twb tsis pom qab yuav tuaj mus kawm ntawv li cas. Thaum ntawd ces tub Vaj twb tsis mus kawm ntawv txog ib hnub, tub Vaj nyob nyob txog hnub phav, ces tub Vaj thiab Yeeb Yam lawv txawm ua ke rov qab los mus tsev. Thaum lawv ua ke rov qab los mus tsev ntawd, tub Vaj txawm tig loo ntsia rau txhua phab seb ho puas pom Nkauj Lig nyob rau qhov twg. Los ua cas nim tsis pom Nkauj Lig nyob rau qhov twg, hais ib lo lus rau tub Vaj tias, tub Vaj, mus zoo koj. Tiam sis ntsia rau phab twg los ua cas tsis pom txog ib leej neeg qhov twg uas nws yuav yog Nkauj Lig hlo li. Twb tsis muaj ib tug hais ib lo lus rau tub Vaj hais tias mus tsuag tsuag rov qab tuaj, kuv tseem nyob tos koj. Thaum ntawd kuj yog ua rau tub Vaj nyuaj siab heev thiab tsis tas li ntawd los tub Vaj txawm cia li poob nthav ib lub kua muag. Thaum tub Vaj quaj li ntawd ces kuj yog ua rau Yeeb Yam nkawd tsis pom qab yuav ua li cas tag nrho. Nkawd txawm rov qab teb rau tub Vaj hais tias, tub Vaj, koj tsis txhob quaj, tej zaum ntshe Nkauj Lig nws muaj hauj lwm ntau es nws thiaj li tsis tau tuaj xwb. Thaum ntawd tub Vaj tsis pom qab ua li cas, tub Vaj txawm cia li tig rov qab los mus nrog Yeeb Yam nkawd los mus tsev. Thaum lawv twb los nyob rau nram tsev tau ib ob hnub ntawd ces twb rov qab txog hnub uas yuav tau tuaj mus kawm ntawv. Ces Yeeb Yam thiab Teej Lis nkawd txawm tuaj yaum tub Vaj seb tub Vaj ho puas tuaj mus kawm ntawv. Thaum nkawd tuaj yaum tub Vaj ces tub Vaj txawm teb rau nkawd hais tias, nyob li thim no ces tub Vaj nyuaj nyuaj siab tas zog, muaj ntau tsav ntau yam hauj lwm ntau ntau thiab ces tej zaum kuv yuav tsis mus lawm es neb mus no ces yog pom Nkauj Lig no ces hais rau Nkauj Lig tias kuv tseem tos tos Nkauj Lig no thiab. Thaum ntawd ces Yeeb Yam nkawd twb tsis pom qab yuav hais li cas rau tub Vaj, nkawd tsuas hais rau tub Vaj tias, tub Vaj, koj tsis mus es twb ze ze lub caij uas peb yuav los xeem lawm. Yog tias koj tsis mus thiab ces tsam ib pliag ces xib fwb muab koj txiav qhab nias ntau ntau ces koj xeem tsis tau thiab lauj. Thaum ntawd tub Vaj twb tsis nco qab txhawj txog hais tias tsam ib pliag ces tub Vaj xeem tsis tau ntawd. Tub Vaj ces nws tsuas xav rau nws txoj kev ruam uas nco txog Nkauj Lig, tib tug vwm ntsoj vwm ntsuav twb tsis nco qab txog hais tias tub Vaj tus kheej zoo li cas. Tub Vaj txawm rov qab teb tias, zoo li kuv tsis tshua xav mus thiab ces neb mus neb xwb. Thaum ntawd los nkawd kuj tsis pom qab yuav yaum li cas ntxiv vim tias tub Vaj nws twb tsis xav mus. Ces nkawd txawm hais li ntawd rau tub Vaj tias, ua li ntawd tub Vaj, yog koj tsis mus no ces wb mam li mus, yog hais tias ho ntsib Nkauj Lig no los wb mam li pab hais li ntawd. Thaum ntawd ces Yeeb Yam nkawd txawm npaj nkawd rov qab tuaj mus rau puag nram tsev kawm ntawv. Ho tub Vaj ces txawm nyob. Thaum tub Vaj niam thiab tub Vaj txiv nkawd los txog ua cas tub Vaj tseem nyob hauv tsev. Ces tub Vaj niam thiab tub Vaj txiv txawm nug rau tub Vaj tias, me tub, es ua li cas thib no koj tsis nrog me tub Yeeb Yam nkawd mus kawm ntawv lawm es yog muaj dab tsi? Thaum ntawd ces tub Vaj twb tsis pom qab yuav teb ib los li cas kom tseem ceeb rau tub Vaj niam thiab tub Vaj txiv. Tub Vaj tsuas teb tau tib lo tias, twb yog tias kuv muaj ntsis nkees thiab nyuaj nyuaj siab ntau tsav ntau yam, kuv tsis tshua xav mus es kuv thiaj li tsis mus xwb. Thaum ntawd ces tub Vaj niam thiab tub Vaj txiv txawm rov qab hais rau tub Vaj tias, me tub, koj tsis txhob nyuaj siab li ntawd ko. Yog tias koj tsis mus kawm ntawv thiab ces tsam lwm hnub koj ho xeem tsis tau thiab ces koj tsis tau nrog Yeeb Yam nkawd kawm ntawv ua ke lawm lauj. Thaum ntawd tub Vaj nws twb tsis nco qab txhawj txog hais tias tsam tub Vaj lam xeem poob. Tub Vaj txawm teb tias, twb yog tias kuv tsis tshua xav mus lawm thiab ces cia rau lwm thib rau es kuv mam li mus. Tub Vaj tsuas teb ntau li ntawd, tub Vaj niam thiab tub Vaj txiv los yeej tsis pom qab yuav hais li cas rau tub Vaj, txawm cia li sib tham tso tseg li ntawd. Thaum ntawd ces Tub Vaj thiaj li tau nrog Tub Vaj niam thiab txiv tuaj mus ua lawv cov teb. Thaum Tub Vaj lawv tuaj mus txog rau tej lub roob siab siab tas zog uas nuam nuam yaj, Tub Vaj tig ntsia rau phab twg los ua cas ntiaj teb dav li dav, tsis zoo li yav tag dhau los ntawd uas Tub Vaj nyob rau puag tom tsev kawm, es ntsia rau qhov twg los vaj tsev ntsa iab, thiab tsis tas li ntawd los tseem muaj Nkauj Lig nyob rawv ntawm Tub Vaj ib sab hais lus luag ntxhi. Tub Vaj ntsia rau qhov twg los hav zoov ntsuab xwb xiab, hav zoov tsaus ntwb nti, Tub Vaj lawv daim teb los fab ntxhov li hnyo. Thaum ntawd kuj ua rau Tub Vaj nyuaj siab ntau tsav ntau yam, Tub Vaj twb tsis pom qab txiav txim siab li cas. Ces nyob los mus muaj ib hnub Tub Vaj txawm taug kev tuaj mus teb. Thaum Tub Vaj taug kev tuaj mus teb ces ua cas tseem pom ib pab me nyuam ntxhais ua ntej tsis deb pem Tub Vaj hauv ntej. Tub Vaj mus caum tau ces kuj yog ib co me nyuam ntxhais nyob rau hauv lawv lub zos hauv. Tub Vaj txawm hais tias, Cov muam es nej tuaj mus dab tsi, nej tuaj mus teb thiab los? Thaum ntawd lawv txawm rov qab teb rau Tub Vaj tias, Yog kawg os, peb tuaj mus teb xwb. Tub Vaj txawm noog rau ib tug hais tias, uas yog tus ib nyuag loj zog ntawm lawv pab ntawd. Tub Vaj txawm tias, Es tus muam, koj lub npe ho hu li cas? Nws txawm rov qab teb rau Tub Vaj hais tias, Kuv lub npe hu ua Nag Tshia no xwb. Thaum ntawd Tub Vaj txawm tias, Zoo kawg, koj lub npe los phim koj kawg. Tub Vaj txawm nrog Nag Tshia lawv taug kev tuaj mus rau puag nram lawv cov teb. Thaum ntawd ces Nag Tshia los nws kuj yog ib tug tib neeg uas nyiam tham lus tas zog. Ces Nag Tshia txawm hais rau Tub Vaj tias, Tub Vaj, ua cas thim no es koj tsis mus kawm ntawv lawm? Yeeb Yam thiab Teej Lis nkawd twb mus kawm ntawv lawm ne, ua cas koj tsis mus? Thaum ntawd ces kuj ua rau Tub Vaj twb tsis pom qab yuav teb tag nrho rau Nag Tshia. Tub Vaj maj mam rov qab teb rau Nag Tshia tias, Os Nag Tshia, twb yog hais tias muaj kev nyuaj siab ntau tsav ntau yam tsis xav mus es kuv thiaj li tsis tau mus xwb. Thaum ntawd los Nag Tshia nws kuj tsis noog dab tsi ntau yam ntxiv. Nag Tshia hais tib lo rau Tub Vaj tias, Tub Vaj, txawm tias muaj kev nyuaj siab ntau tsav ntau yam los yus lub luag hauj lwm yog txoj kev kawm. Yog tias koj rau siab kawm hnub no es ib hnub twg tom ntej koj muaj zoo txhua tsav txhua yam lawm ces tus hlub koj yuav nrhiav qhov twg los tau, thiab tsis tas li ntawd los thaum koj muaj txhua tsav txhua yam zoo ces tus uas zoo zoo ntawd lub ntuj nws yeej yuav tsum tso los rau koj xwb. Thaum Nag Tshia hais li ntawd rau Tub Vaj ces Tub Vaj twb tsis pom qab teb, Tub Vaj txawm hais rov qab teb rau Nag Tshia tias, Yeej yog li koj hais kawg Nag Tshia, tiam sis ua cas txoj kev sib hlub kuv twb ntsib ib zaug dhau los ua cas nws yuav mob siab ua luaj, yog tias ua tau raws li lub siab xav mas ntshe tiam no kuv twb tsis xav muaj txoj kev hlub ntxiv lawm. Thaum ntawd Nag Tshia txawm rov qab teb rau Tub Vaj tias, Tub Vaj, hluas nkauj muaj coob muaj ntau muaj puv ntiaj teb, tus zoo tus phem los muaj txhij muaj txhua tej zaum hnub no koj mus ncaj tus uas nws lub siab tsis zoo es thiaj li ua li ntawd rau koj xwb. Thaum ntawd Tub Vaj txawm rov qab teb rau Nag Tshia tias, Tej zaum ntshe nws ho muaj li koj hais, tiam sis yog zoo li kuv lub siab xav mas ntshe tiam no kuv yuav tsis tham thiab hlub leej twg ntxiv lawm. Lawv txawm sib sib tham li ntawd taug kev mus ib nyuag chim, kuj yog ua rau Tub Vaj nws txawm cia li ploj pliag nws txoj kev nyuaj siab ib nyuag pliag ntev zog. Thaum uas lawv mus txog rau puag tom lawv ntu kev yuav sib ncaim nyias mus rau nyias thaj teb, ces Tub Vaj txawm tau ncaim tuaj mus rau puag nram Tub Vaj lawv teb, ho Nag Tshia nrog rau nws cov viv ncaus lawv kuj txawm mus rau puag nram lawv cov teb lawm thiab. Tau ib ntus ntawd thaum uas Yeeb Yam nkawd tuaj mus kawm ntawv es nkawd twb rov qab lawm rov qab los mus tsev, ces muaj ib hnub, hnub ntawd no ces Tub Vaj ho rov qab los mus tsev ncaj thiab. Ces Tub Vaj txawm noog rau Yeeb Yam tias, Yeeb Yam, neb mus puag nram zos Nplog mus kawm ntawv es neb ho puas pom Nkauj Lig tuaj kawm ntawv thiab? Thaum ntawd ces Yeeb Yam twb tsis pom qab yuav teb li cas rau Tub Vaj tag nrho. Yeeb Yam maj mam hais rau Tub Vaj hais tias, Tub Vaj, tswj koj tus kheej kom tus tus es kuv mam li hais rau koj mloog. Thaum ntawd Tub Vaj thiaj li hais rau Yeeb Yam tias, Yeeb Yam, muaj dab tsi los hais tau, koj tsis txhob txhawj. Thaum ntawd Yeeb Yam thiaj li hais rau Tub Vaj hais tias, Tub Vaj, wb mus kawm ntawv rau puag nram zos Nplog ces yeej tsis pom Nkauj Lig tuaj, tiam sis kuj pom Nkauj Zeg thiab Paj Ntsais nkawd tuaj. Ces kuv thiaj li noog rau Nkauj Zeg hais tias, es ua li ua cas tau ib ob thim no ho tsis pom Nkauj Lig tuaj kawm ntawv li lawm? es yog muaj hauj lwm dab tsi ua cas Nkauj Lig ho tsis tuaj? Thaum ntawd ces Nkauj Ziag txawm teb rau kuv tias Nkauj Lig ces nws twb mus ua lub neej lawm, nws yeej tsis xav mus ua lub neej tiam sis nws yog ib tug khaub ntxhais, thiab tsis tas li ntawd los nws yog ib leej ntxhais ntawm Nkauj Lig niam thiab txiv. Ces kuj yog Nkauj Lig tsis xav kom Nkauj Lig niam thiab Nkauj Lig txiv tu siab rau Nkauj Lig, ces nws tsis pom qab yuav ua li cas nws thiaj li tau lees txais raws li Nkauj Lig niam thiab Nkauj Lig txiv nkawd cov lus uas nkawd tau thov nkom Nkauj Lig, cia li mus yuav Nkauj Lig lawv dab laug tus tub. Thaum zoo li no ces kuj yog tias ua rau Nkauj Lig nyuaj siab tas zog, es ob thim ntawd Nkauj Lig thiaj li tsis tau tuaj kawm ntawv lawm xwb. Tiam sis los rau thim no ces Nkauj Lig twb mus yuav txiv lawm os. Thaum ntawd Yeeb Yam pheej hais, Yeeb Yam twb tsis nco qab ntsia Tub Vaj, tiam sis Tub Vaj lub kua muag ces poob nrog tawv to. Tub Vaj twb mloog tsis tau tag Yeeb Yam cov lus, ces ua rau Tub Vaj nyuaj siab dhau thiab Tub Vaj tu siab tas zog, txog rau qhov hais tias Tub Vaj twb cheem tsis tau Tub Vaj lub kua muag, cia li poob nrog tsis nco qab txaj muag rau ib leej twg. Thaum ntawd Yeeb Yam thiaj li rov qab hais rau Tub Vaj tias, Tub Vaj, koj tsis txhob tu tu siab. Hluas nkauj muaj coob muaj ntau puv ntiaj teb tsis tau tag rau Nkauj Lig ib leeg. Tiam sis kuv hais rau koj paub tias hluas nkauj muaj coob muaj ntau txhiab pua phav tus, yeej tsis zoo txhua tus, tiam sis nws yuav tsis phem txhua tus li koj lub siab xav thiab. Txawm tias hnub no Nkauj Lig nws ho ncaim koj mus ua lub neej lawm los tej zaum tus ntawd nws tsis yog koj tus xwb, tiam sis koj ho los ntsib nws ua ntej lawm es yog li ntawd neb tsis yog ib khub los yog neb tsis tau muaj daim ntawv txij nkawm, es neb thiaj li tsis tau los nyob ua ke. Yus tug tej zaum nws tseem los tsis tau txog, es koj tsis txhob tu tu siab, tej zaum muaj ib hnub yeej yuav tsum muaj ib tug uas hlub hlub koj xwb. Thaum ntawd Yeeb Yam hais li ntawd rau Tub Vaj, tiam sis Tub Vaj twb tsis tau qab yuav teb ib los li cas rau Yeeb Yam. Tub Vaj quaj quaj, Tub Vaj twb tsis paub yuav hais ib lo lus li cas. Tub Vaj quaj quaj li ntawd ces Tub Vaj txawm cia li ncaim mus lawm. Kuj yog ua rau Yeeb Yam xav ntau tsav ntau yam nyuaj siab nrog rau Tub Vaj thiab. Ces tau thij ntawd rov qab txog hnub mus kawm ntawv los Tub Vaj txawm cia li tsis rov qab tuaj mus kawm ntawv. Tau ob peb hnub ntawd thaum Tub Vaj tuaj mus teb ces Tub Vaj txawm cia li niaj hnub ntsib nrog rau Nag Tshia thiab nrog Nag Tshia tuaj mus teb. Vim tias Nag Tshia nws tsis kawm ntawv ces txhua txhua hnub uas Tub Vaj tuaj mus teb ces Tub Vaj thiaj li tau nrog Nag Tshia tuaj mus ua ke. Thaum Tub Vaj nrog Nag Tshia tuaj mus ua ke ces ua cas zoo li txhua lo lus uas Nag Tshia tau hais, ces kuj yog tias hais daws tau tag txhua tsav txhua yam ntawm Tub Vaj txoj kev nyuaj siab uas yog yav tag dhau los ntawd Nkauj Lig tau muab Tub Vaj tso. Thaum uas Nag Tshia hais tej lus li ntawd rau Tub Vaj ces ua rau Tub Vaj thiaj li thim xav lawm zuj zus. Nag Tshia thiaj li tau hais rau Tub Vaj hais tias, Tub Vaj, peb ua tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, yeej tsis muaj ib yam twg es peb yuav ua tau raws li peb lub siab xav. Yog hais tias yus muab xav mus rau txoj kev tu siab, yus ua tsis tau ib yam dab tsi es yus muab xav rau yam txoj kev tu siab ntawd, ces tsis hais ib leej twg los lub kua muag yeej yuav poob. Tiam sis yog koj tsis tau hnub no, koj ho tsis txhob muab xav ntau ntau thiaj li tsis ua rau koj nyuaj siab ntau tsav ntau yam. Koj xav hais tias tej zaum yog txoj hmoo tsis txog, thiab tsis tas li ntawd los daim ntawv tsis raug xwb es thiaj li tsis sib tau. Yog koj muab xav rau qhov tias koj tsis zoo li ub li no los yog tias nws niam sib duab siab tsis zoo li ub li no ces yeej ua ib txoj kev mob siab tu siab rau koj xwb. Mas peb ua tib neeg nyob txhua leej txhua tus nws yeej muaj nws ib txoj kev xav. Yog hais tias koj tau kiag nws los nrog koj nyob, es yog nws yeej txaus lub siab hlo los nrog koj nyob los ua koj tug, ces tej zaum neb lub neej nws yuav tshav ntuj nrig mus lawm yav tom ntej. Tiam sis yog nws twb tsis txaus siab los nrog koj nyob los ua koj tus niam tsev, tiam sis koj ho yuav yuav kom tau nws los nrog koj nyob. Yog koj yuav tau nws los nrog koj nyob es nws twb tsis txaus siab los ua koj tus niam tsev, ces neb lub neej haj yam ntxhov li nyo, tseem nyuaj siab tshaj li qhov hnub no uas nws tso koj ntawd os Tub Vaj. Thaum Nag Tshiab hais ntau tsav ntau yam li ntawd rau Tub Vaj, ces kuj ua rau Tub Vaj tsis pom qab yuav teb li cas rau Nag Tshiab. Tub Vaj twb tsis tau teb ib lo lus tseem ceeb li cas rau Nag Tshiab. Tau ib ntu ntawd ces Tub Vaj xav xav, ces kuj yog ua rau Tub Vaj tsis pom qab yuav txiav txim siab li cas. Muaj ib hnub Tub Vaj thiaj li tau nrog Nag Tshiab tuaj mus ua si. Ces Nag Tshiab txawm tau hais rau Tub Vaj tias, Tub Vaj, kuv xav hais rau koj hais tias lub neej tom ntej nws tseem tshuav ntev ntev rau yav tom ntej. Txawm tias ib tug neeg muab koj tso lawm los koj tsis txhob tu tu siab, es koj kav tsij rov qab mus kawm ntawv, twb ze ze lub caij nej yuav xeem lawm. Es yog li ntawd koj kav tsij rau rau siab rov qab mus kawm ntawv, kom ib hnub twg yog tias koj kawm ntawv tiav koj mam li rov qab los. Thaum ntawd ces Tub Vaj twb tsis pom qab yuav teb li cas rau Nag Tshiab. Tub Vaj thiaj li hais rau Nag Tshiab tias, Nag Tshiab, tiam sis kuv twb tsis xav mus kawm ntawv lawm es txhua txhua hnub uas kuv nrog koj taug kev ua ke no, ces kuj yog ua rau kuv kaj siab me ntsis. Txhua hnub uas Tub Vaj thiab Nag Tshiab nkawd tau tuaj mus ua ke li ntawd, ces Nag Tshiab kuj hais tau ntau tsav ntau yam, kuj ua rau Tub Vaj nws thim xav thiab tsis tas li ntawd los Tub Vaj thiaj li xav tau hais tias, txawm hais tias kuv yuav tsis hlub kuv tus kheej los yav tom ntej nws tseem tshuav ntev, kuv niam thiab kuv txiv nkawd los ua lub neej laus lawm zuj zus. Yog tias kuv tsis hlub kuv tus kheej, kuv tsis npaj kuv lub neej, ib hnub lawm yav tom ntej es kuv tseem ua lub neej txom txom nyem, thiab tsis tas li ntawd los kuv cia li nyob ua ib tug neeg vwm ntsoj vwm ntsuav zoo li no, ces ntshe kuv niam thiab kuv txiv nkawd yuav tu tu siab mus tsis muaj hnub tag. Thaum Tub Vaj xav tau li no, ces kuj ua rau Tub Vaj thim xav lawm ntau. Ces nyob los mus muaj ib hnub Tub Vaj txawm hais rau Nag Tshiab tias, Nag Tshiab, es koj mam li nyob, kuv rov qab mus kawm ntawv lawm. Nag Tshiab thiaj li rov qab hais rau Tub Vaj tias, Tub Vaj, lub neej nws yeej tseem ceeb rau yus kawg nkaus, tiam sis txoj kev hlub uas dag yus ib vuag dhau koj tsis txhob muab xav coj los ua ib txoj kev mob siab chob rau koj lub siab lub plawv, es thiaj li ua rau koj muaj lub zog zias mus khwv li yav tom ntej. Txoj kev hlub ntawd uas nws tau tso koj los ntawd ces koj muab xav ua ib txoj kev kawm, zoo tam ntua li ib yam dab tsi uas koj ua tsis tau, mas yav tom ntej koj yuav tsum ua kom zoo tshaj qub mas koj thiaj li tau. Yog tias hnub no koj xav tau yam ntawd es koj twb ua zoo tsis tau txaus es koj thiaj li tsis tau yam ntawd, ces koj twb tag nrho txoj kev cia siab tsis npaj tsis ua zoo lees txais los yog tos txais txoj kev hlub tom ntej uas nws yuav los txog rau koj, ces ntshe koj yuav tsis tau txais txoj kev hlub uas nws yuav los tom ntej. Mas yog li ntawd hnub no koj twb plam ib txoj kev hlub mus lawm, koj twb paub tau tias txhua tsav txhua yam ntawd yog yus tsis zoo rau luag es luag thiaj li ncaim yus mus. Mas yog li ntawd koj yuav tsum tau ua twb zoo xav es koj lub neej thiaj li tsis yuam kev. Thaum ntawd Tub Vaj thiaj li rov qab teb rau Nag Tshiab tias, Nag Tshiab, ua tsaug ntau tsav ntau yam uas koj tau qhia rau kuv paub txog. Yog li ntawd no ces kuv yuav rov qab mus kawm ntawv lawm. Thaum ntawd Nag Tshiab thiaj li rov qab hais rau Tub Vaj tias, Tub Vaj, ua li ntawd yog koj rov qab mus kawm ntawv lawm no ces ua twb zoo saib, nco ntsoov hais tias muaj qee tus neeg uas nws tseem tos tos thiab txhawj txhawj koj no nawb. Thaum ntawd ces Tub Vaj thiaj li ib me ncaws hau rau Nag Tshiab, ces Tub Vaj txawm npaj nws cov khoom thiab rov qab tuaj mus kawm ntawv rau puag nram zos Nplog. Txij li hnub ntawd los ces Tub Vaj thiaj li muab Nag Tshiab coj los xav ua lo lus txhawb zog txhawb siab rau Tub Vaj. Ces Tub Vaj txawm thiaj li rov qab tau tuaj nrog Yeeb Yam thiab Teej Lim nkawd kawm ntawv nyob rau puag nram nroog. Txij li hnub ntawd los ces kuj ua rau Tub Vaj mob siab rau Nkauj Lig thiab Tub Vaj nkawd txoj kev hlub. Ces Tub Vaj thiaj li rau siab kawm ntawv kom Tub Vaj kawm tau ntawv zoo thiab tsis tas li ntawd los kom ua tau txhua tsav txhua yam, kom Tub Vaj niam thiab Tub Vaj txiv nkawd tsis txhob tag txoj kev cia siab. Ces txij li hnub ntawd los Tub Vaj thiaj li rau siab kawm ntawv. Tub Vaj mam li paub txog Tub Vaj tus kheej tias Tub Vaj yug los tim no mas muaj ntau tsav ntau yam uas tseem ceeb tsim nyog Tub Vaj yuav tsum ua, tsis tsim nyog Tub Vaj yuav los mus qaug hlub rau tej txoj kev hlub ua dog ua dig li ntawd. Ces Tub Vaj thiaj li rau siab kawm ntawv. Muaj tej thaum uas Tub Vaj phav ntawv los ces Tub Vaj kuj tau los nrog Nag Tshia ua si thiab tsis tas li ntawd los nrog Nag Tshia mus liaj mus teb. Ces txij li hnub ntawd los Tub Vaj thiab Nag Tshia nkawd txawm cia li muaj txoj kev sib raug zoo zuj zus. Ces ua ua li ntawd los tau ib ntus tom qab, twb tau li ib lub xyoo ntau tom qab thaum uas Tub Vaj lawv twb kawm ntawv yuav tag, ces Tub Vaj thiab Nag Tshia nkawd kuj sib tham sib raug zoo sib hlub kawg nkaus li thiab. Thaum uas Tub Vaj thiab Yeeb Yam lawv tuaj mus kawm ntawv tag mos xya nyob rau xyoo ntawd, ces lawv thiaj li txawm tau tuaj mus kawm txuas ntxiv. Thaum lawv twb tuaj mus kawm txuas ntxiv tau li plaub tsib lub xyoos tom qab, ces Tub Vaj txawm thiaj li tau los ua ib tug xib fwb qhia ntawv nyob rau hauv Tub Vaj lawv lub zos, uas yog qhia cov me nyuam me kawm ntawv. Thaum ntawd thaum uas Tub Vaj twb ua tau txhua tsav txhua yam li ntawd tag, ces Tub Vaj txawm xav twj ywm rau hauv lub siab hais tias, Nkauj Lig, kuv ua koj tsaug ntau ntau uas txhua tsav txhua yam ntawd koj qhia tau ntau tsav ntau yam kom kuv paub txog kuv tus kheej hais tias tiam no kuv yug los tseem ceeb dab tsi, thiab tsis tas li ntawd los kuv yug los es tsim nyog kuv yuav ua dab tsi. Thiab tsis tas li ntawd, thaum uas Tub Vaj ho twb tau los ua nais khu ntawd no ces Tub Vaj txawm tuaj nrog Nag Tshia tham tham tau ib ob lub xyoos tom qab ntawd ces Tub Vaj txawm yuav Nag Tshia los ua Tub Vaj tus poj niam. Tub Vaj nws kuj ua tsaug ntau ntau rau Nag Tshia txhua tsav txhua yam thiab, uas twb yog muaj Nag Tshia los qhia es Tub Vaj thiaj li paub txog tias txhua tsav txhua yam uas nws tseem ceeb rau Tub Vaj tsis yog hais tias txoj kev hlub xwb, yuav tsum yog kom Tub Vaj npaj tau txhua tsav txhua yam, thiab tsis tas li ntawd los kom Tub Vaj lub neej zoo, kom Tub Vaj tsis txhob muab txoj kev hlub los txiav Tub Vaj txoj hau kev. Thaum ntawd ces Tub Vaj txawm thiaj li yuav Nag Tshia los ua Tub Vaj tus poj niam. Es yog li ntawd thaum kawg no txoj dab neeg ces muab piav tham los mus xaus tso tseg li no lawm xwb. Es yog li ntawd thov kom kuv ib tsoom phooj ywg mloog nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo xwb, es peb mam li sib ntsib dua nyob rau txoj tshiab yuav los tom ntej. Es ua tsaug ntau.